Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Anu Adibiti. Nah teman-teman, jadi kegiatan kita hari ini kita akan melihat seputaran kebun kita ini karena kemarin itu teman-teman ada angin kencang, dan juga kita akan melihat tanaman-tanaman singkong kita yang sudah besar itu teman-teman. Tanaman singkong kita yang sudah lama di kebun lama ini kelihatannya teman-teman ada yang rubuh ditiup angin kemarin itu. Anginnya kencang sekali teman-teman di daerah kami ini, jadi bisa merubuhkan teman-teman kita teman-teman. Jadi oke teman-teman, ikuti terus. Dikarenakan angin kemarin hingga singkong kita kebanyakan rubuh teman-teman. Nah lihat ini teman-teman, nah itu juga, nah yang itu teman-teman. Jadi kita, nah ini ada pepaya teman-teman, rubuh juga. Angin kemarin itu kencang sekali itu teman-teman. Nah buahnya banyak ini teman-teman, ini rubuh. Kita akan melihat ujung sana lagi teman-teman. Lihat itu kelihatannya banyak yang rubuh singkong. Nah ini teman-teman ada juga. Nah di ujung sana ada juga teman-teman. Kita akan lihat ke ujung sana. Nah ini teman-teman ada lagi. Nah ini teman-teman ada lagi ngerubuh. Nah, lihat depan teman-teman, banyak sekali teman-teman singkong kita yang rubuh. Seperti ini. Nah kita main ke pondok sebelahnya teman-teman, ke pondok tangga kita, ngisi keluarga kita juga teman-teman. Capek ada nebang pisang di tadi ya. Nah panen pisang. Oh bibit apel sawit yang tuh baru bibit sawit. Ini tempat ngambil tanahnya. Dari ubi banyak nian rubuh, ubi juga banyak rubuh. Apa angin? Angin. Nah, oke teman-teman, kita tempatnya nebang pisang. Oh, ini teman-teman belum matang kan nih. 2 hari 3 hari lagi bisa dipanen ya. Oh, yang ini teman-teman sudah matang. Kena, enggak masak. Enggak masak boleh. Ini teman-teman udah matang 1 biji ya. Itu teman-teman, ini kita panen. Ini kan kita tebang.
Saya putri ini ya. Masak juga itu. Cek lah masak. Ada. Ada cek. Tuh ini tidak mau nih. Lah tebang lah. Mana? Mana masak yang ini besok teman-teman. Katanya mau tebang besok. Belum matang. Hai, teman-teman. Teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut pondok. Nah cabai kita yang ini teman-teman sudah ada buahnya. Nah itu di ujung sana pernah kita tanam itu teman-teman, subur sekali itu teman-teman. Ini ayah. Nah yang ini teman-teman bibit terong kita, ini belum kita pindah, ini kita semai kemarin teman-teman, jadi masih seperti ini, belum kita pindah, nanti akan kita pindah. Ini pepaya, belum tahu teman-teman mana yang perempuan, mana yang cowok, belum tahu ini. Kalau belum ada bunganya. Kita akan melihat keladi yang dari Bengkumri itu teman-teman, seperti apa itu. Nah ini teman-teman keladi yang dari Bengkumri kemarin sudah mulai besar, dikasih warta petani muda sama Bengkumri kemarin. Di ujung sana ada juga teman-teman. Nih. Nah terjadi di pondok kita yang teman-teman, ada pisang sudah kita ambil kemarin, sudah matang juga ini teman-teman. Di dalam ini teman-teman nanti juga belum matang itu teman-teman.
pisang yang ini teman-teman akan kita bawa pulang. Nah ini sudah kelewatan matangnya teman-teman, banyak yang busuk juga. Lihat teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, kita sudah selesai melihat tanaman kita tadi. Ini ada yang rubuh tuh, ditiup angin kencang kemarin. Ini sudah kita lihat tadi teman-teman. Ini tanaman-tanaman bibit sawit kita teman-teman yang belum kita rawat benar. Di sini juga ada juga teman-teman yang ini yang rubuh. Paya kita ini bisa teman-teman lihat. 2 batang teman-teman rubuh, banyak sekali teman-teman yang berjatuhan rubuh. Jadi videonya kita cukup sampai di sini teman-teman. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak tani biti teman-teman.